ffrindiau, sut ydych chi? Helo ffrindiau, sut ydych chi? Helo ffrindiau, sut ydych chi? Dewch chi ganu heddiw. Helo! Heddiw, rydyn ni'n mynd i ganu lliwiau'r enfys. Ydych chi'n barod? Coch a melyn a pinc a gwyrdd, porffor a oren a glas. Dyma lliwiau'r enfys, lliwiau'r enfys, lliwiau'r enfys, hardd. Da iawn! Eto? Barod? Coch a melyn a pinc a gwyrdd, porffor a oren a glas. Dyma lliwiau'r enfys, lliwiau'r enfys, lliwiau'r enfys, hardd. Addurchog, da iawn. Diolch am ddod a diolch am wylio. Hwyl fawr!